terminal ya new one ya mabasi imene akuti ndi international komwe kuzikatsikira kunyamukira mabasi akuluakulu ku Lilongwe yamangidwa, ndipo zinasayiniridwa kuti anthu ayambe lero, komano amabasi anyalanyaza kuti ayi akuti sikwabwino eto ndi nkhani zake, komanso anena kuti mwina amatoilet pena pake sali bwino eto ndi nkhani ndi imeneyo. Thank you so much guys.